Tapasada rohanta, martangiang ma hita. Mauliate, mauliate situtu ma dipasahat rohanami na pos tu Ho ale Debata Jahowa, Amanami na marhabangsa di banua ginjang. I ma ale Debatanami na nigokhon ni pamoruonnami, amangborunami, laenami Hutabarat, di nasida na mardongan tubu boru dohot bere dongan sahutanasida. Nang rap do hami dison ro hulahulanasida saluhutna Tuhan, i ma na parjolo nangkiningan, di na uhulhon hami anak dohot boru ni huriami na patupahon parpadanan na tubu di jorong na pinatupa ni naposomi ale Debatanami, pos situtu rohanami suanhononmu ma i di roha dohot pingkirannasida, asa na marpadan ma nasida di na laho mamungka parsaripeon tu angka tingki na naeng ro Tuhan. Tu Ho do pasahatonnami i asa anggiat parbisuhi ma, patang ma rohanasida di na patupahon parpadanan i. Nang songon i dope Tuhan, tongtong dison hurangrangi hami do hombar tu adatnami na pinungka ni ompunami sijolojolo tubu sihabatahonnami Tuhan. Ho ma tongtong na mangajari hami, na manuturi hami, tarlumobi ma di bona hasuhutonnami Tuhan, asa margogo nasida mangulahonsa tu angka tingki na naeng ro i ma di tanggal 14 di bulan 11 ale Debatanami, di na manjalo pasupasu pardongansaripeon anak dohot boru ni huriami. Simpul sian i ma Tuhan, ulahononnami ma hombar di ruhut ni paradaton i. Tongtong dope mangkirim hami Tuhan di basa dohot holong ni rohami di hami saluhutna, nang tarlumobi di tutur ni pamoruonnami na ro sian Siborongborong Tapanuli Utara Tuhan, di na laho mandohoti ulaon i joloan i nasa langkanasida, asa anggiat boi marhahipason nasida ro tu inganan on, di na laho mangulahonsa rap marlas ni roha hami ale Debatanami. Tongkin nari padalanonnami ma, tarlumobi ma pamoruonnami on di saluhut angka gokhon. Tuhan, lehon hahipason di na padalanhon gokhon on, jala tongtong paingotonmu saluhutna ni gokhonnami nang pamoruonnami, asa marneang ni langka nasida mandohoti ulaon i rap marlas ni roha hami ale Debatanami. Mansai godang situtu dope Tuhan pangidoannami tu Ho, alai ndang tahatahon hami sada-sada. Parbinoto do Ho i di saluhutna sipasahatonmu tu hami saluhutna pungu dison. Tarlumobi ma di laenami, ibotonami nang di nasida na mardongan tubu, asa anggiat lehononmu ma angka na hombar marlas ni roha, hahipason nang daging partondion pe ale Debatanami. Asi roham di hami. Jalo ma tangiang pangidoannami on ale Debatanami. Di saluhutna pangidoannami jolo molo urasi ma hami sian nasa dosanami, asa tama dope hami hasahatan ni pasupasumi. Marhite Anakmu Kristus Jesus Tuhannami martangiang hami tu Ho. Jalo ma tangiangnami. Amen.